الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-30. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa kita membuka kelas kita melalui udara ini dengan kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah membukakan pintu hati kita untuk memahami serta berazam untuk mengamalkan dan meneladani akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nawina at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada siri ini kita ingin memperbahaskan bersama-sama berkenaan dengan asas yang kedua atau langkah yang kedua dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu benarkan oleh syarak dan lain sebagainya, menunjukkan kepelbagaian fungsi masjid di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan teras kepada seluruh masjid-masjid yang ada sepanjang zaman. Dijelaskan oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti kalau baginda adalah orang pertama membeli kepada tanah di Madinah untuk dibina sebuah masjid, dan saya jelaskan juga perubahan demi perubahan yang berlaku kepada Masjid Nabawi, bermula daripada dibina pertama oleh baginda Rasulullah, lalu diperluas oleh Sayyidina Umar ibn Khattab, dan diperluas lagi oleh Sayyidina Uthman dengan dibangun menggunakan batu-batuan yang sebelumnya adalah tidak diubah bentuknya daripada asal ciptaan bangunan pertama yang dibangun oleh baginda Rasulullah, dan sampai kepada zaman Sayyidina Umar ibn Khattab hanya diperluas sahaja oleh Sayyidina Umar kawasan Masjid An-Nabawi, kemudian diubah bangunan itu oleh Sayyidina Uthman ibn Affan, di samping dibangun dengan batu dan berukir, juga diperluas kawasannya oleh karena jumlah kaum muslimin pada waktu itu adalah semakin banyak. Langkah yang kedua dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mempersaudarakan di antara kaum al-muslimin, tentunya antara kaum muhajirin dan juga kaum al-ansar. Isi daripada persaudaraan itu lebih daripada persaudaraan biasa yang terjalin dengan ikatan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita kaji bersama tentang persaudaraan, itu terbagi menjadi 3 bahagian. Yang pertama adalah persaudaraan dalam kemanusiaan, yang kedua adalah persaudaraan melalui ikatan darah atau rahim, yang ketiga adalah persaudaraan dengan ikatan iman. Persaudaraan dengan dasar kemanusiaan adalah oleh kerana seluruh manusia itu adalah anak kepada Adam. Baginda bersabda dalam hadis, kullukum min Adam wa Adam bin turab. Kamu semua daripada Adam, dan Adam itu daripada debu atau daripada tanah. Maka semua keturunan Adam dari segi kemanusiaannya, manusia semua itu adalah kembali kepada manusia pertama, yaitu Nabi Adam alaihissalam.
maka secara amnya atau daripada sudut kemanusiaan yang berasal daripada Adam, maka manusia adalah bersaudara satu dengan yang lain. Tak kira agama, tak kira warna kulit, tak kira bangsa, mereka adalah berasalkan daripada Nabi Allah Adam alaihissalam. Dasar persaudaraan kemanusiaan itu kembali kepada bapa pertama, yaitu manusia pertama. Di dalam persaudaraan kemanusiaan seumpama ini, ada beberapa hak yang ditentukan dengan dasar persaudaraan itu, yang tak boleh dilanggar ataupun tidak boleh untuk dinodai kehormatannya. Seperti tentang masing-masing manusia berhak untuk mendapatkan keamanan di dalam hidupnya. Maka kita tidak berhak untuk merampas keamanan sesiapa sahaja daripada manusia, yang mana mereka berhak untuk mendapatkan keamanan itu. Yang kedua adalah hak kepemilikan kepada harta. Tidak dibenarkan untuk merampas dengan dasar karena dia bukan satu agama dengan kita, maka kita berhak atau mengatakan hartanya halal untuk kita ambil atau kita rampas, kecuali dalam hal-hal tertentu yang bersifat harta rampasan perang, tetapi harta yang dimiliki adalah merupakan harta mereka yang tidak dihalalkan bagi sesiapa untuk mengambilnya tanpa dengan dasar yang dibenarkan oleh syarak, seperti al-jizyah umpamanya, atau harta rampasan perang umpamanya, dan lain sebagainya. Yang ketiga daripada hak persaudaraan kemanusiaan sesama manusia, tidak dibenarkan untuk membiarkan seseorang itu mendatangkan mudarat kepada yang lain, baik kepada tubuh badannya atau kepada fikirannya. Seperti kita tidak membiarkan orang untuk mengambil dadah umpamanya, ataupun arak umpamanya. Maka di dalam hal ini, walaupun sebagai seorang Islam yang berkeyakinan arak itu adalah haram bagi kaum muslimin, adalah bukan bermakna kita boleh memberikan atau membelikan arak untuk orang-orang bukan Islam. Terlepas daripada hukum arak itu kepada orang bukan Islam, tetapi fungsi kepada atau kemudaratan kepada arak ataupun apa-apa yang sejenis dengannya, dadah dan lain sebagainya, yang mana itu adalah merupakan salah satu perkara yang merosakkan akal yang wajib dilindungi di dalam syarak. Kita kalau tahu maqasidus syariah itu ada 5, di antaranya adalah agama, harta, akal, jiwa, dan juga kehormatan, marwah. Perkara-perkara yang mendatangkan mudarat kepada salah satu daripada 5 perkara ini, maka adalah perkara itu dilarang, walaupun kepada orang bukan Islam. Seperti arak umpamanya, kita tak boleh nak membelikan arak untuk orang bukan Islam, ataupun memberikan dadah kepada orang bukan Islam, sebab kita memberikan perkara yang merosakkan akal, yang merupakan salah satu maqasid di dalam syariat kita, yaitu melindungi akal daripada dirosakkan daripada apa saja yang merosakkan kepada akal fikiran. Di antara yang dilarang juga kepada dengan dasar persaudaraan kemanusiaan itu juga adalah at-tamthil. At-tamthil adalah melukai jasad orang-orang kafir, walaupun sudah orang itu memerangi kepada kita. Melukai anggota tubuh badannya setelah meninggal dunia dalam peperangan itu diharamkan di dalam agama kita, karena memberikan penghormatan kepada
manusia walaupun ia kafir, tapi atas dasar kemanusiaan. Dilarang di dalam agama kita at-tamtsil, yaitu melukai anggota tubuh badan manusia walaupun ia adalah memerangi kepada kita. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kepada jasad Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, dibelah dadanya, dipotong telinganya, lalu hidungnya pun juga dilukai. Setiap anggota tubuh badannya itu dilukai oleh salah seorang kafir pada waktu itu. Lalu baginda Rasulullah ketika melihat perkara yang sedemikian, baginda berazam untuk membalas dan untuk berbuat benda yang sama, yakni akan dilukai dan disakiti ataupun dipotong anggota tubuh badannya. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya di dalam Al-Qur'an, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahu khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Bila mana kamu ingin membalas kepada mereka, balaslah sesuai dengan perbuatan mereka, dan bila mana kamu bersabar, yang demikian itu adalah lebih baik bagi kamu. Bersabarlah kamu, karena kesabaran kamu itu adalah akan berada bersama dengan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Baginda ketika berazam untuk membalas dendam kepada orang yang berbuat seperti itu kepada Sayyidina Hamzah dengan 70 orang, maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan agar supaya kalaupun ingin melakukan satu qisas, maka adalah kalau satu orang, maka satu orang juga, bukan 70 orang. Ini adalah sebagai satu ingatan daripada Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bersabda, aku memilih untuk bersabar berbandingkan aku membalas, dan aku tidak akan melakukan at-tamtsil, yakni tidak akan melakukan melukai kepada anggota tubuh badan walaupun orang kafir, dan beliau mengharamkan perbuatan itu kepada umatnya sepanjang zaman. Sebagai tanda penghormatan kepada hak kemanusiaan yang manusia itu bersaudara berdasarkan dengan mereka daripada Nabi Adam alaihissalam, kalau bahasa sekarang mungkin human right lah, hak-hak kemanusiaan. Pertama orang yang melakukan itu adalah, dan menunjukkan bagaimana hak kemanusiaan itu ditampilkan dan dipersembahkan, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana ketika orang kafir Quraisy membuat tamtsil, melukai setiap anggota tubuh badan Sayyidina Hamzah, Nabi lalu tidak melakukan perkara yang sama, walaupun awalnya berazam, lalu setelah mendapat ingatan dari Allah, beliau terus mengharamkan kepada dirinya dan kepada umatnya sepanjang zaman untuk melakukan perbuatan itu. Yang kedua, dalam peperangan Badar Al-Kubra, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah peperangan itu meraih kemenangan bagi pihak kaum muslimin, baginda Rasulullah SAW memerintahkan kepada para sahabat yang mulia untuk meletakkan jasad-jasad orang-orang kafir Quraisy yang memerangi, yang menyakiti, yang melukai, yang mengusir kepada Nabi, yang merampas hak kebebasan, keamanan Nabi Muhammad SAW, yang menjadi sebab wafatnya Siti Khadijah, istri tercinta baginda Rasulullah SAW dan bapa saudara pelindung kepada Nabi SAW, Abu Talib. Mereka yang menjadi sebab kepada baginda Rasulullah dengan pelbagai jenayah yang mereka lakukan, yang mereka mati dalam peperangan Badar. Baginda menyuruh kepada para sahabat yang mulia itu untuk membawa jasad-jasad mereka, orang-orang kafir itu, diletakkan di dalam sebuah perigi Badar, demi tujuan, kata baginda Rasulullah, agar supaya tidak dimakan oleh binatang buas ataupun tidak menjadi mangsa kepada burung-burung pemakan bangkai, sehingga tidak dihormati kehormatan kemanusiaannya sebagai unsur manusia yang berketurunan
daripada Nabi Adam alaihissalam, maka baginda Rasulullah memerintahkan untuk menyelamatkan jasad tubuh badan mereka sebagai manusia untuk tidak menjadi makanan binatang buas dan burung-burung pemakan bangkai. Ini adalah beberapa contoh yang saya contohkan, sifat kemanusiaan atau human right yang dilakukan dan dipersembahkan oleh Nabi Muhammad SAW dan juga para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Ikatan persaudaraan yang kedua, sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah melalui darah atau ar-rahim ataupun melalui pernikahan. Ikatan ini adalah terjalin dengan darah ataupun dengan susuan, yakni dengan menyusu, ataupun dengan pernikahan. Maka akan terjalin satu persaudaraan yang terikat dengan 3 sebab tadi. Maka di dalam ikatan ini beberapa hukum akan terkait, seperti hukum warisan umpamanya, seperti hukum pernikahan yang mana boleh, yang mana tak boleh, seperti hukum persaudaraan dari segi susu umpamanya pun menyentuh kepada hukum tentang pernikahan yang mahram ataupun yang bukan mahram. Banyak hukum-hukum yang terkait kepada 3 sebab persaudaraan yang terjalin melalui pernikahan ataupun melalui darah ataupun melalui susuan dan juga melalui 3 sebab itu yang saya sebutkan. Yang ketiga, perikatan atau keterikatan persaudaraan adalah diikat melalui persaudaraan di dalam agama. Yang ini adalah mempunyai satu signifikan yang tersendiri, disebabkan mempunyai satu kekuatan yang tak ada kepada yang lain. Mungkin ini kita dapat melihat daripada satu contoh yang berlaku kepada kepada salah seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Sayyiduna Mus'ab ibn Umair, yang dalam peperangan, dalam satu peperangan, saya ingat peperangan Badar pada waktu itu, saudara kepada Mus'ab ibn Umair, salah seorang yang menjadi tawanan kepada kaum muslimin, yang dibawa ke Madinah pada waktu itu sebagai tawanan. Orang yang menawan kepada saudara Mus'ab ibn Umair membawa saudara Mus'ab ibn Umair, lalu ketika berjalan berselisih dengan Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair mengatakan kepada orang yang menawannya itu, menawan kepada saudara Mus'ab ibn Umair, mengatakan, perketatlah, artinya jagalah tawananmu ini untuk menjadi tebusan kepada ahli keluarganya. Sesungguhnya ahli keluarganya adalah keluarga yang mampu untuk memberikan tebusan untuknya. Maka kata-kata ini didengar oleh saudara Mus'ab ibn Umair dan mengatakan, bagaimana kamu boleh berkata begitu kepada orang yang menawan kepada saudaramu? Aku adalah saudaramu, macam mana kamu boleh berkata seperti itu? Mus'ab ibn Umair mengatakan, ini adalah saudara aku, yakni orang yang menawan itu, dikatakan itulah saudara saya, kata Mus'ab ibn Umair. Kata-kata ini memberikan satu penjelasan kepada kita bahwasanya ikatan keimanan itu adalah amat kuat dan lebih diutamakan dalam beberapa perkara yang tidak ada pada ikatan-ikatan persaudaraan yang lain, baik kemanusiaan ataupun pernikahan ataupun darah ataupun juga ikatan persaudaraan melalui susuan. Sebab yang mengikat persaudaraan dengan dasar iman itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, Allah declare daripada awal ayat ini, sesungguhnya orang-orang yang beriman
Apa orang beriman? Ikhwatun, bersaudara. Apakah yang mempersaudarakan? Iman tadi. Yang beriman otomatik, tak kira dia berkulit apa, berbangsa apa, daripada negara mana, selagi dia beriman, maka sudah diikat dengan tali keimanan itu kepada seluruh orang-orang yang beriman. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Maka damaikanlah di antara saudara-saudara kamu yang beriman bila mana berselisih. Subhanallah, tugas kita sebagai orang-orang beriman bila mana berselisih dengan orang-orang yang beriman, antara perselisihan orang-orang yang beriman, mesti misi yang ada kepada dua orang yang berselisih itu untuk mencari jalan perdamaian, bukan untuk mencari jalan merenggangkan hubungan. Setelah Allah mengikat kita sebagai saudara, bagaimana kita merenggangkan di antara saudara-saudara kita? Bila mana antara kita dengan orang yang beriman itu berselisih dan susah untuk berdamai dengan secara langsung, mesti ada pihak ketiga yang juga orang beriman berusaha untuk mendamaikan kepada dua orang yang beriman yang sedang berselisih itu. Maka perselisihan yang berlaku di antara orang-orang yang beriman intinya adalah dicari jalan perdamaian, baik secara langsung antara kedua belah pihak yang berselisih bila mana mampu untuk mencari jalan keluar untuk berdamai, ataupun melalui pihak ketiga yang juga untuk mencari jalan untuk berdamai. Siapapun yang akan melakukan perdamaian itu, baik secara langsung ataupun pihak ketiga, tentunya yang dicari daripada perselisihan itu adalah jalan perdamaian, bukan jalan untuk lebih mengkeruhkan masalah dan perselisihan yang terjadi di antara orang-orang yang beriman itu. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi dalam persaudaraan orang-orang yang beriman yang dilakukan oleh baginda Rasulullah pada saat beliau berhijrah antara kaum Muhajirin dan kaum Ansar adalah satu persaudaraan yang spesial, yang istimewa, yang ianya bukan persaudaraan beriman sahaja, walaupun itu sudah memang terjalin setelah mereka memeluk kepada agama Islam, akan tetapi adanya percampuran antara persaudaraan secara dengan dasar iman dan juga sedikit kemiripan akan adanya persaudaraan yang diikat melalui darah, dari segi diperbolehkan pada waktu itu untuk saling waris mewarisi antara dua orang yang dipersaudarakan oleh baginda Rasulullah, seperti mana dalam pertalian darah itu diperbolehkan atau disahkan saling waris mewarisi antara mereka yang mempunyai pertalian darah, boleh mewarisi dari segi harta. Demikian persaudaraan yang ada di antara kaum Muhajirin dan Ansar adalah dibenarkan pada waktu itu untuk saling waris mewarisi satu dengan yang lain, disebabkan oleh kerana pada waktu itu keadaan kaum Muhajirin yang begitu amat memerlukan, sebab mereka berhijrah tanpa dapat membawa harta mereka yang berada di Mekah, oleh kerana harta mereka adalah dirampas, bahkan disita oleh kaum musyrikin Quraisy yang tidak dibenarkan untuk membawa harta mereka yang menjadi milik kepada mereka sendiri. Hukum ini, persaudaraan antara kaum Muhajirin dan Ansar adalah tidak berlangsung lama, melainkan hanya beberapa masa sahaja. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'anul Karim menghapus hukum waris mewarisi antara Muhajirin dan Ansar atau persaudaraan dalam iman yang berlaku kepada Muhajirin dan Ansar. Hukum waris mewarisi itu pada akhirnya dimansukh oleh Allah Subhanahu wa taala, dikembalikan kepada hukum asalnya. Dalam waris mewarisi itu adalah yang berhak adalah hanya ahli waris yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syariat al-Islam.
orang-orang yang dipersaudarakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di antaranya adalah Ja'far bin Abi Thalib, sepupu kepada baginda Rasulullah, abang kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dipersaudarakan dengan Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal, dan baginda mempersaudarakan Sayyidina Hamzah dengan Zaid bin Harithah. Lalu baginda mempersaudarakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan Kharijah ibn Zuhair, Umar ibn Khattab dengan Uthman bin Malik, Abdurrahman bin Auf dengan Sa'ad ibn Rabi', dan begitu seterusnya, sehingga setelah mereka semua dipersaudarakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang ada juga bersama dengan baginda Rasulullah merasa kecil hati disebabkan oleh karena belum dipersaudarakan oleh baginda Rasulullah, karena masing-masing sudah dipertemukan dengan saudaranya oleh baginda Rasulullah kecuali Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lalu Sayyidina Ali datang kepada baginda Rasulullah dan mengatakan bahwasanya beliau belum lagi dipersaudarakan dengan sesiapapun. Maka baginda Rasulullah SAW mempersaudarakan dirinya dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka itu adalah merupakan satu kehormatan bagi Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang dipersaudarakan dengan baginda Rasulullah SAW, walaupun pada dasarnya beliau adalah orang atau yang menjadi anak didik kepada baginda Rasulullah. Daripada kecil lagi terdidik di rumahnya, beliau adalah sepupu kepada baginda Rasulullah SAW. Beliau juga adalah merupakan menantu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hikmah daripada persaudaraan itu adalah untuk mempererat perhubungan di antara kaum muslimin dan persatuan yang amat erat demi untuk membina satu matlamat yang mulia di dalam menjalankan syariah dan agama Islam ini. Amat diperlukan kokohnya pertalian persaudaraan, satu hati di antara orang-orang yang beriman, maka barulah misi yang mulia itu akan sampai kepada matlamatnya. Yang kedua, persaudaraan itu dilakukan oleh baginda Rasulullah sebagai satu syiar yang melambangkan hakikat orang-orang yang beriman adalah mesti mereka mempunyai jiwa pemahaman di dalam hatinya kalau dirinya itu mempunyai ramai saudara yang diikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ramai saudara yang diikat oleh Allah itu satu kehormatan bagi orang-orang yang beriman, yang mempersaudarakan mereka itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan bila mana seseorang beriman itu ingin melukai, menyakiti atau berselisih atau merugikan, menjatuhkan kepada orang yang beriman, saudaranya sendiri yang Allah Subhanahu wa taala mengikat mereka untuk menjadi saling bersaudara satu dengan yang lain. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada penghujung acara daripada rancangan fiqh sirah ini, dan insyaallah pada siri yang akan datang kita akan memperbahaskan tentang asas yang ketiga yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu piagam Madinah. Insyaallah mudah-mudahan apa yang disampaikan pada siri ini akan mendatangkan banyak manfaat kepada kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang Allah ajarkan langsung kepada kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menghidupkan di dalam hati dan jiwa kita semangat persaudaraan sesama orang-orang beriman, lebih ingin mendatangkan manfaat kepada orang lain sebagai saudara kepada kita, karena orang yang paling banyak disukai oleh Allah adalah orang yang paling banyak mendatangkan manfaat untuk saudaranya yang lain. Dalam hadits beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana fi hajati akhihi fallahu fi hajatihi." Barang siapa orang yang membantu hajat saudaranya,
maka yakni saudaranya yang beriman, saudara seiman, maka Allah Subhanahu wa taala akan menunaikan hajatnya orang itu. Dalam hadis yang lain beliau bersabda, barang siapa yang keluar daripada rumahnya hanya berazam niat untuk memenuhi hajat saudaranya yang beriman, niat itu kesampaian atau tidak, yakni ada orang yang memerlukan bantuan atau hajat untuk dipenuhi atau tidak, Allah Subhanahu wa taala akan penuhi 70 hajat orang itu, baru azam nak buat memenuhi hajat orang-orang beriman. Allah Subhanahu wa taala akan memenuhi 70 daripada hajat orang itu, atau dalam riwayat yang lain disebutkan akan dipenuhi hajatnya tanpa jumlah bilangan, akan dipenuhi hajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga syiar persaudaraan ini adalah dapat tumbuh di dalam hati dan sanubari kita untuk sentiasa mendatangkan manfaat untuk saudara-saudara kita yang beriman secara khususnya dan manusia secara amnya, sebagai tanda persaudaraan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.